rero eduka cholide iri kubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyigo kire chichi brand ao ekyo kire chingi ya kirage chirangi chiga nigo kire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba kire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo kiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo kire kurwase kire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use kire chibyasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Itko litangani asekengese gya gatatu ky'omumwaka yiga nogotebanga third term y'omumwaka yiga 2025 nogotebanga chiskuru chigwiru rasmi na abana batangani mbaso chiskuru litkeriga lyalero chiskuru cy'oboroso chiskuru chichikenderi naboigo bali abanda batangani bechi university ne college basoire na singin chino tabanga ase bali bakonga first years ningo bagosoa ase eskuru litangani na bali bande chiskuru chiri chikogenda bwango se college ne university ningo tenga ego ba soete abande kurwa eikeye yarite kurit kure juma ningo tebinga andonsi ase omwano ewikeyega engima tochikana kenga bonsi bali ba primary na secondary soskuri obroso ne chikendali ba soire bonsi kego chikokora omo tinyogo chikaera omo te nyogocha otabe weekend gocha weekend tangani na batota banga bonspi ose university chonsere bakonyora abana bali potiri ase university chabo baibuli yariganie bali abana bene bataragenda eskuru ose bataragenda chi skuru na boigo bataragenda chi university because ose no batabanga chinga kibinecho lakini abogo mobwega mubwata yae taito komanyega ase
emeyeganere ao aime na isiko yorogongo ruogusi gose orogongo rwa Kenya ase ebi ntogete bigokorekana one egentaka mogokorekana ne chinyangi chokonyumana lakini tato gotebi ibere isatu ase amarigani batokoroke gusi tokoroka ebirageri nebirageri ebiga ase nse ya China ense ya India ense ya Germany ense ya South Korea nabo igo ense ya Kenya ebinte bingokorekana bire lakini tiangu kunelibike asense ya China gentonkere kamokaro omuntu agochikuyarigania gochikunyoma usigochikunyoma abanyanyangi abaiga babere igo bagoika omutinyi oyomo umugibo one full month babwat kera litko babwat ense yamo yokorera balere bagoika tubachaka korera for 1 hour bande ngwetani bale ekinogotebanga igo bakwiyarigani ngana kibao chikotigana ne yamati yabo asingincho ndigo chikunyomana asense ya India ekaro abanyanyangi abaiga baguchikunyomana begene tenga ebioto mbibwate ebirechagete goseme ikagete sengencheyo igo bakoriye ebioto ebiga babibekera chibete babiboya bakora a mock wedding ebi byabera amoyo babikira chianga koro babiruta gochiroche batebanga emekeri emebe ya chire nebioto ebiga na ense ya Philippines ekaro abanyanyangi bakore nyangi amo sacha no mukungu egento bakora bagochene chipini echiga bagocha ekaro moko bachizabadi okurusia ebe asiri yao kwa ibeke pin kwa unakonyora chibasi nyinge oina banchire anke badwe manganango kore kanale no ene nsemo ya Kuria matega gokara bali boyo bado nense ya Tanzania gokara baligo bono ense nere boygo India egentwe korokunga juta chupai ase juta chupai abanyanyangi libatara chikokore nyangi kakiri ebirageri ibintu mbire bakorakora barabo bakwimoka bareta mwarusia bako bachieserega babatigatigi babachiesakego babure bikoroto no muntu bago target kure bikoroto no musacha tokoru bokobwao gotachitense sengencheyo bane kinga bakure baikaras ekoroto kiao wachitena kerokyo nabo kekonyara gwakanirwa ayo gwakana chiombe chingani chiri wakanira to mukungu abwara ndayet ko bara kuruga lakini egento ko toka senseria ya Germany nekaro abanta baiga bakorokwa abanyanyangi wikieri chiwikiribere riyo chokore nyangi abasani bawo bagocha bacha okugora chisani chinyege kora chikaze ngoja chire chinyinge bakoiresko abateiten bata chisani chiri ukurite gosene chiri bubere bachiata nebikombe byonse pi bagwaka nekaro batire chisani echiga gasi yao no koene kianga kwabusi nonye gesamunyekemo ngetigaransari egekogera okuoga koria sanchiri chiarenge kuoga no goseria emikemebe ase enyuomo yaino no kwabusa koria nogo otebia na kimora bara merino kubwaterana na kikokoba asengencho yenyuomo oyaino yento bono ekere kende ngaro abasacha bakubwatwa batarachi gukore nyangi lakini omanyirenga matukari isirweko basacha kwa bwatu watingwa wasungwa sekirogete waitwa koroma goronse kwa biego binyerere uko biego binyerere no gotebangana kiranyar kalamera lakini ayunkyana ikomi korwa senseria ya Scotland otarachi gukore nyangi banyumo sacha romo monyanyangi abanyanyangi abaiga mukubwatwa mwabekwamo mwasiarerwa eske ya ng'ombe mwasiarerwa ama Beyonce bakwabusega ko babusete amariba baba imorera babwata magena makumbu baba kongonta yani amabera sarigete gotioka baba imorera buno komwami gumono buna bwanchire mono
Chega gatini gokora. Ayunki anda ikomi nsemo yimanyerio akoroko Wilson Makori. Chegoro kamkate Enoch na ana atokoriganiri asekionga chinsaibiri. Mubasukano mubego korekana enseme ya kimera somorokyo mu bweskuru ye kendali ya ikonge atuma na bande gotigerwa chingoma chimbe. Lakini leo hapa watu hawana malazi, watu hawana pa kulala, watu hawana chakula. Hawa watoto wako kwa baridi. Balieni yabo ya sambwa enseme ya daraja 2 ase kaunti ya Kisii. Olitko dialero banyora obokonyi bo marangeti kurwa soyole nomoyo bugwancha. Nduye tamwe ya gatatu ande nigere tamwe nyenge mono. Karo tumerana na bari baminto ntuye banga bunana kitoko yekora. Nigo tuye bangire buya. Especially karo tukabwata matemu y'ibirasi bibere. Bwaterana eligokinia ebirengero libyekisemi gusi negatia mangana go chachinga kichiskuru cha chaka kwegorwa litko dialero. Karibu nani goto chakana mangana mabego se oroboti rubekurwa sensemo ya kemera ase constituency ya Kitutu Masaba simarogoba ya rero boskano mube okorekana abwasomorokia weskuru ye Konge atumuna bande konyora chingoma ba minyokigwa gucha senya gitari yawo me ya gusi. Yamate makurasi kinyorokyo mugonchero ime ya kemera Kitutu Masaba nigo ime ya kaunti Nyamira nigo besokire na kubolia konyora obokonyi obole bwechishiringi $1,000,000 chinuguteisano inkorengana noyo mobo ko nyorekana no mubaskano mobe abo asagwete kurwa enyasigoro nabono iga nigo baganeti obokonyi obo elioyo mobo atkonyora obugwenya inse ya India. Daniel Ntiri niga gutumanya asoro botirwa bene eikiga nkuru ase kaunti ya Nyamira igoro yomugano bomoso iga McDonald Nyamasege kuru ase kenyero kya Moitunya eike gotoka mugonchoro ebunge ya Kitutu Masaba oyobeire ase getanda ase myaka 5 bono Nyamasege omosae byemeka yegatwa magega yokubekirwa egutwa yobwalimu nigachitenka kweroberia asoko ligyemeremo mwaka bwekire 2020 chingaki hanyoreto mubasokano magega yokogwa korwa asinyasi inkamwabo kumwerera agatwara umuchando hasi chinengo asa mauga na somotwe bono kabera ICU
ase wiki ibere wane cloth na tuarete cloth ase brain bono ikacheka ng'affecting mpaka amaguru bono wikira rero ukuguru kwane kwa okobe nkorigo tini konyara gutarira kurwa chinga kicho obere kagwetigwa hase chinyagitari au oteba okoreirwe okomano agwetania haragatana kabere aseliru haiga Kenya kurende tanya kubwena nase bono liugaria ye hase bachwa nigo libwata maute narigendrete gwitera maira ase bono aganirie kogenda kurwa rigwa sense ya India baikabagateba ngambwendete guchencherwo uriugeririe bacho sengencho infection ya sota seri ruriane bono riugerio rikona kugunda gutira bono bagateba seri kere riasarekire mono mbwendete guchenchu kurwara kwae oteba amange agendere gonchururia hazo bugema bwae gati yabo okeana kwa basani okonengetwa baigukwanira buna chinga kicho konye narita to mwabo omugaka bwenkiga asire cyubugima no burindi bwae nigo bagokorwa na mamu mwabo bweka bono chebese cyo na chitotabwati kiagara tuatumekire keregendo bono abo umuchando inorombuata omonene bokonyore chibese chirinde ngende kurwaribu tuatige tuno mongi na bweka nere tabwati no nyenke barwa gukora bono naende nero obere gako na ko nasi no eniga iga keronde iga iganka bona bono kugoro kugo kobochogete enseme yamo oguitera maira bono mongi na nero gocho na gontinya maira ayu naende orusie binte binkorarere karora maira ichoire bole obisibia naende onchencherirende bono nakonga mariogo nero konga mariogo bono bugima bwabeire borobo kongusana elio hache kurwarigwa hasense ya India nigo aganire gwesania shilingi 2,250,000 asaburia onde bwensi obwato moyo bugwancha wesokia komokonya mono engotoka nde egetandeke ogosonya tinja ande nyagitari bono nko litane tigetanda na nyagitari onde bwensi obwato moyo bugwancha nabo mogonkonya kende kelimora nyare gonkonya elinde oseningi kere egolie chibeza chiri intaranyora ingende korwari buna inche nyore gutara ingira nase chishuri chiane chia kimaisha nkurupo teregeta seni kiagetembe kurega se kaunti Nyamira elitera nenguru kwa Daniel Wontiri ekero amachando bune yo egotonyora usekonyora baminto mwishimiwa Purity kirara kagwikaga iga nkora kwanda turi igoro y'ubutaka bugenda komenta gusi abarai baito batari kurigereria nga inki what are the priorities to wenda gutwara ase kagetere getambe ase kionga chinsabere ngomutwara tore Moske Purity oyore munyakerogo somosio Bomas of Kenya torara kwandra make igoro ya gusi ngatoka ndasa robot wa kabere matuko make magayo muswati asirieta Faith mura oyo nyoro bare machinga ki alenge konkya wesokia ase kinyumba chiuralia kurwa ekerro kyaye emate yae nande nigo yanyorire omusasoko ase nkoro yawe chingaki chiskuru chigwire magayo oyore no moyo bugwancha somwana siasa ase county Nyamira jerema amegosi kubwatukera obokonyi anebe bintu by'engencho ase amasomo yamatega ya Faith Mura igo yasokia matuka make aetire ase echinyumba cy'uburaria iyo yagane obwene buhabo kwene kigwa nabo igo yagane gusiro kubwatekanamo nobolema
ubu bwacha musiabano chinga Faith arenga kogongia sinagitaria yamo imeyo muchokeroka Orobi tacho kulo nisiki kurende asirite kuri rero chinga kichiskuru chikoigurwa nigo yamatega yabekerwe umusaso kase amasiabo na gaigama ya mwana siasa sireta Jeremiah Migosi kubwato kobokonyo bw'echianga ebitabu ebintu bindi bibatungete abana biga bagosoma seskure ya mwime yorogongoriga rwe county Nyamira ili kwegendereria igende kurengana mune amatega batebire konyora basinyirwe twarora mogoko monene asenge njonga abana abaga konyo twasinga kibako ndi school lakini yasa ukorera manene ritukoria lera abana abaga babikira uniform nabo ibo monene nakorera ibikone asomo isimigo Migosi ritukoria lero abana abaga mabi bako ndi school barorokane buna abana bari nabayiburi babo nore barawa bagwanchira nanga mamu mu abatarwareti ekomera bakire school buna butabe bayiburi babo bakababangira ukire school Bibilia kale batabanga kuraramburo koboko kwao na Nyasaye nakoiraneri ongote Migosi Jeremiah Migosi Nyasamo mentere koboko kwa yenkore miru none litukerimo ebyakorire ne byo gokumi tiya Nyasa abaku kale na kale asengenje byakorire bire binene nduto tare kunyara gokora abana bayiga bayiburi babo bari ko barenda bari ko bwatirana babarenda bono gakonyo twekire sinya abana no bari ko chakobera sikombare kogenda school asenge nchungi no manyene mu moroche bunare ono musubati osomete obwate kidigiri bere utakaire gocha kuliko bono go beire kerema taipu enyara konye nero kalikiria beso ntomera nigo bagendete ko bakubulyo bwene bwa Faith kwanekigwa azibaganirie baigo kunyara ko bagusirwa Faith asikunyara ko bagakogenda se clinic egyo kolengana mu nabaro bakenyorire ko ebitoke nigo byababulira chingonde ngambi yamono aliase Nyasaye atuskipe ngeke katwekire bana iga tatonyo kubwatira na iga usudi justice yetoke asomo none na bana ba yunga bono ntwekaransa mu family litukolia ara ntobu Kenya gitari ya Kijabe batwa lituke wiki gatiga onte tokolige besagirira toke nelenga basadi bara tutumire ngenge tomente tunyumyo Faith ne twarenga gosabalende ngato mu gitari ya Kijabe storale meru akimo be kokoboko kwaino ngoma yatore Kijabe aligerwe mangana ya maiso aligerwe ogotaro kukwae speech yae ande bamurigerere na bimbo binde byo mubere ngayiye mo chando kolte ngayo berete igo Nyasaye nanjara to booking gitari ya successful booking igo twate bunga either lero tole Jumatatu either Jumatano usara misi tukalia berimo to twatokire Kijabe hospital mapema ayetali bali baba to bomanyimono abe bakumurigereria Ingo ripoti gitasini kya wanjite kya katembe kore Gaston Semechiga cha Mabuko imeyewadi yaligome bunga yabo gitutu wa Masawe county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara Yamano Polycarp okara korwase county ya Nyamira ngatobo chase county ya Kisii emaya yechinyomba kujia ase chinsemo cha daraja mbili litko riegoro nigo moncherio masirita Joshua rinekera na chinsemo icho na kubwata kabokonyi wa marangeti gochia ase chiama ticho cheyiro tuchinyomba kwa na chinga kicho umorina oyore director Onyanza Sports nigo ali asumucho busongo na nigo boigo abolia na koteba abarai bechinsemo awesoke na gusira chiamate rina nigo boiga kwanera ebitambukiro bire gose ebibe bire chinsemo asensemeyo. Naitwa Peter Urumu, hapa ndio kwangu. Hapa mahali mmesimama hapa, mahali nachoketa hapo mimi ndio mwenyewe. Na nimeshukuru sana kwa huyu mwenzetu Joshua Lina kuingia hapa. Nimeona yeye ndio wa kwanza kufika hapa. Hapa kwangu niko na watu 100 na watoto zaidi 100. Wanaishi hapa kwangu wanasoma. Yenyewe nyumba zimeungua sote, siko karibu 70. Mimi ni mkaaji hapa, nilikuwa naishi kwa hii nyumba ya huyu mzee yenye ilichomeka jana. Sasa hii hatuna hata waisi, mimi ni mfanyabiashara nafanyia hapo daraja. Mali nausia hapo daraja sasa, hata mzigo kwa store nilibiwa ile Saturday na Thursday tena nikaibiwa, nikarudi kwa nyumba na kidogo yenye ilibaki. Jana nikitoa na sijui kwa nini, labda viongozi wako shughuli hatujui. Lakini tungewaomba kwamba wangefika hapa, na chanzo cha mambo mengine mengi hapa kwetu taracha ilichukuliwa na maji. Na tangu taracha ichukuliwa na maji ni masiku, ni miaka. Na hii taracha ambayo mnaona hapa ni taracha mwenyewe huyo landlord wa mwenye alichomewa
ndio alitengeneza hii daraja. Nilipopata habari hii, nimekuja kuongea na watu wetu na kuona kwamba ni msaada aina gani ambayo tutawapatia sisi kama viongozi. Tunawaomba mje msaidie watu wetu. Tumeona hasara kubwa hapa. Vitabu vya watoto vimeteketea. Malazi ya kulala yameteketea. Nyumba zenyewe zote zimeteketea. Uwezi hata jua kama kulikuwa na estate upande huu. We have leaders in this place who are elected. We have an MCA for this region. Tunataka kuwaomba wale viongozi wote ambao wako kazi. Kuna daraja hapa ambazo zimevunjika, zimebebwa na mvua. Pia tunawaomba waje waangalie ili waweze kufanya nini, ili waweze kusaidia, ili watu wetu wapate mahala pa kupita hapa. Kama leo sijaona kiongozi hapa, sijaona yule amekuja kuleta msaada. Vile juzi tulipata shida kule town, viongozi wote walienda kule. Lakini leo hapa watu hawana malazi, watu hawana pa kulala, watu hawana chakula. Hawa watoto wako kwa baridi. Ndio kwa maana kampuni ambaye mimi ni msaidizi ama msimamizi wa hiyo kampuni ya Nyanza Sports, tumekuja leo hapa na msaada wa blanketi. Huu ni msimu wa baridi. Hawa watoto hawawezi kustahimili baridi. Tukaona kwanza kabisa wacha tuokoe maisha ya watoto kutokana na ugonjwa wa baridi. Our governor, hii mahali ilikuwa na nyumba kama 100. Hii ni kitu nyepesi sana kwako, Your Excellency. Tunataka ikuguse roho. Uone vile unaweza kusaidia hii jamii ambayo imeathirika hapa. Na sisi kama wakaazi wa daraja 2 hapa na watu wa Kitutu Central Ward, kwa kweli hatusahau wale wanatenda mema. Kubwaterana nigo kuganire kwene kigwa asogwikirania birengo bichisemi nigo gokorengana na abamenyete gose abamenyi bechinsemo abo basabire nosena gosaba ngachinsagia aborokigwa abaibuli naboigo wizara y'ichisemi chindunge chingaki buna bonega chiskuru chikwigura tumuko motambe oyo orenge oerire goswara litkulia lero nigo baboriri abantu koba maiso ngencha bana bakwira ne skuru na kero yomo Irene Semoyae na Gilbert Kobi abatumanya Kisemi chabiri kebekerere kiria aborokerigwa bakoegwa omoyo getarira bokongu asobuya bogochia mutwe nyinga bana bakuri skuru bali skuru totebe 50% na bagazana bantu bande ibabate a lot of challenges balika batereko so bono lakini ujigora bana national exam amona abandi Tinga kichiskuru chia igoirwe na oborokigwa kurwa aso mutimo ko mutambe okwirigania kwa beire asi chiskuru au njasa mari tangoro ku Wycliffe Muracha Muribu ndo mwalimu omonene ku skuru ya Kenyenya Comprehensive School ndatebe nga litukulia lero na litwali ni kwigore chiskuru cheito ase skuru yaito ntwaibora kama kawaida abanafunzi baito tobwate bare ange 600 mbaikase skuru isipokuwa bake anga banafunzi ange 50 ga ubatanyara kwa bako report alafu asa mangana ya balimu baito ni gotore 28 out of the 28 abalimu baike skuru lero ni go bara balimu 27 amanyi bechisemini go bakwerera buna abwate ukugena na buna amba begete ase gwikirania kurwego gwechisemi ase birengo au skuru twebangira ase nyenjo yetamwe ya gatatu ande nigere tamwe nyenge mono pero tumerana na abalimu baminto ntwebanga buna na kitoko yekora igo twebangire buya especially ekarutoka bwata matemu y'ibirasi bibere grade 6 na grade 9 abonsi tumerane nabo ibuli twebangire buna na kitoko cyokora erinde abana abayibanyare ko bakora buya esemona iyo basemi obonene ni go bwarurwe gukia somokia gukinia chisemi kibezi serikali bwatoka ko ngububi yani umatoka ko uko ngububi kibezi go cyansini ni chikuri bumane chikuri ndagera abana bali bintu bindi
beza netumwa tiri kuisana aya umaye konyora jidi school jinjibu ati population umaye school jinjibu ati wana 100 barale ekero kugenda ni capitation ya serikali na wana 100 iniji bashinga sana najimuta kire ko rusio mokorere nyo development ya school ikiare mechambo tiyo keningi kulingana na makori miroberio ya kera chingaki neganirie ase gukinia kisemi na gukinia ebirengo by'ugonyara kwa bugikirani bwamagani kisemi echo ige gutuma abarimu ne population y'isukuru oroje igobwate abana 20 na school tiesi ne gutumira abarimu 20 elindo expandi curriculum yao utwale music utwale good work utwale engineering elinde attractia abana utwale computer attractia abantu baje gusoma rene igeruwa the broad based curriculum ese school population igege ndiguru abana ukabanyanje bajichoro rene ngagi computer nera asigete music nera asigete umuscience nera asigete wono kubwata abana 20 ngayuguru sia bari mu abo expand the curriculum yao wasemi bwaye gukiase eserikali mburobi iguru ase kisemi ekiyo kibeza kiacha mapema unabona kanga kiatanganire ngabona bana bagenda banya bitu byagoriro ibintu bibare pacheted byo kirege into system all systems go lakini bona yangenda kana nimara kibeza nemene abayibu ne bara bumbate ebiriga tiyakurukinde kurukinde bona abuna hano bakungundi bole eserikali ko debereka ngi kibeza kiatundu Yesu abayibu ni murukinde na abayibu ngubuli bale ngiye bona mugusaba kyara eserikali ngotunguru ekibeza so umuntu uri katikati yabuno mwalimu cyane nakyo kisemi intenera asa magendero ari no musingi umuya kuri Boteriga Tembe TV kurwa sensemo ya Kenyanya account ya Kisia Maritane Nje Gilbert Kobi Yokabeire mokonyi bo mugavana we county ya Kisii Omoske Robert Munda asentunde tangani nigasokire na kwenekeria abamenyi be county ya Kisii buna noare asisiasa nabego nigachakire ko eroberia igoro yobochori obanene bumwaka bukirubere 2025 nebere kubakubwaterana no Yokabere muwaziri bw'ekisemi Omoske Ezekiel Machogu ase arure kuboria gochesa abantu bonsi banyare kubwaterana ase okweroberio oko egere bachie okora obonchereria asobochori obubu mwakoyo bw'ekirubere 2025 nebere Muske Monda niganko yakwana ega chinga kikirana ase birero ensemo ya Nyankororo imyanyeri bari chache ase county ya Kisii siasa leo jange ingoteba kende usibona mokaide na rusibo bogabana ga siasa kanwo moto yaro yon sipi inungoro teni sare tekieni araria ngoko bangai omutanya go ichanire egia etire go chimoina siasa nyambo sia barakaki ngembo sio ndigere oyo kanya korigere kurumaya ne go tiararore wana nariba koraki umong na yote wana nariba antieria wana narintieriri wana tuabangire siasa utaraiwa nondo tade kosasia utarasa oyo utagete kosa utaraba tayari kwa nyori moja komburuga naende karona achire go chebosio montunya na kondu tamaga na kurumagera kinga kichama ama okweyariga ni kyaetire abantu be banki naonda abu orojo ne twarone retekerugo machoguta irankaira abande bakangusego ti bakandusio machogunere to kugamba komo twaragera komo twanywe chae ona machogungo banga twari ngamangana moko tonyora mambina machoguto gutara igora iguboro ayengi ko wera bororo nyi to iwana ini ondo kayete ngatu tari na machogu akoro ngase machogu eri bandi chani bororo bono tari na machogu ngayota woyotera Kuboriani okwabori wegochia serikali ye county ya Nyamira elio ekoragwa na mugavana we county y'Omoske Amos Kimuminyeribo kweneke mna chibesti budget chichiamento kurwa ase chibillion isano weka chibillion isano nemo ne chinuguta isato ngokora chire emirimo
kerano nigo amagendero buna bono chipara nabo igimechando ere ase chichiro kurigererwa bia Fadgad Gesemba niga gutomanya abamenyi abayiga nigo bamwakire buya homoseneta Onyamira omusikeri Kyokongo Mogeni asoko genderera kwena kebuna chibesa cha magenderero chatumirwe Nyamira abwase budget y'omwaka oyo chamentwa kurwa chibirioni isano wika chibirioni isano nemo nechinuguta isatu hasebono baganirie homoseneta oyo igaboigo uchibwatia asobwange erio chikore hamagenderero ariachiragire nari request county government ya Nyamira torosiria magendero kende nkeyo oje chibara oje kende yose kende nkeyo which means chibesa chigo cho chiabiko mibuko yabantu ngo gendera gotebi Mr. Kongo Senator bwatia chibese inyona anti corruption yeto mororo egeko garantuna bakichikura na ndura bantu kure tax kende ntwana korora abo tukireti ko na tu arengo 2013 kene kirja na obara kana Nyamira kibesa to kuye chingo chachire lakini tukumetingi chigokora ukwana na getembe kurwase chiro ya kibirigo abamenyi abayiga boigo baganirie budget ye chibesa echo omoseneta Okongo arwanereire na chachire ase county ya Nyamira chatumikire buya asugukora obokongu obwo urase chiro eyo ya kibirigo hegati yabo etugo ase konerwa hegati yebinde kibirigo se itoga to bwata bokongu to bwata chiro para igoro to gokorera bono to kumetia chiro kiraita abantu bosa bono ga kirende seneta kwa igete ko kwa prove chibesa chinyinga chiachire mware gotoligeria ase to koneri chiombe negento kende ga kinone chiro chibwati ase chigo pakiwa ko chiro chiratu mabantu nambari to koni chiomba ali chiro akitokonye seneta naga kwatra naga bana nabantu bali mwansi bula serikali nase ensemo yabasae nigo baganirie ebunge ye county ya Nyamira kwetia amachiko ayo akobakonya na barabwo n'abasae asuko kinia county ya Nyamira kemagenderero kasema zenda zile fitiare 6.3 billion ya kila county ya dilole bijala iko kazi kwa sababu budget yetu so that when you need to be group you need nyara ko to ka uji bel fiti nyara ko to pare tane bi asara ko ngasi county ni mira to kwa kwa ndio to limit to ndi sama na ngani asini ngasi mu ngaki ambe kabisa to avere tari kwa include sama ngana yi wanu ko kwa ngoni ngasi ndako ya na bel fiti no yango na wanyani kama ni mu kirego na ndio range kama include ya kwa sisi county ya Nyamira ensemo yende bakwaneire obokongu borasomborobero bobobwenia osha na kugania origererigwe wajia wana inji de struggle mono more especially as medical matoka ni daktari kama wote ura kana sha umako mlimo mayo nya matibabu kwa seneti yetu na bunge yetu parliament wataponi kwa sisi wana inji ya banyare kwenye webu huduma hii ya sha NHIF ya rengi ya kozi nuwakana same day 1 month wakanya matibabu ya kweni kukwenda hingo reporter Getembe kurase wodi ejeiga ya Panyamatuta ejegotuka eme bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Fadgad Gesemba chinga kichiskuru cha kireniga bantere basemiwe koba maiso chinga kibao karobo sombi bwabo bwo kubairania aborokigwa guchia ase chiskuru chiabo ayaniga okwana nabaliki bamangana monchererio monene ase elita Rogers Maturi iranigo oboigo arua ogosira gochia gose oyo baga gosira chigosori gochia rugby niga bolia aborko skuru yekendelia kisi naboigo nigo ARS rebuna emeroberio elia bachaka elio kwene kebuna abana nkoyirera bale osingo ikabale chiskuru batari koinyora batari konyora machandondo bonsi nchera ninde no mogoko una bana abo by match the champions ase mupiro yorakipi nabo babuete igo ekere bachete balinge kwirana goche skuru nande nabeto no mogoko sana ekere bachete bagate bataragende se skuru yabo igo bagucha mpaka sengo kolegas bangakire nambia mono
egintu iki gikangokithia sana nkarora na inje bono ekero gokonya tari bantu bonsi bagucha batebana mbia mono omonene bwensi utaringi kubana barabuchi milioni chiabo kibatubikire byaiga tiga bona abarai baitu bagusi na barabu bono bebekamo bagende abana bambatu make proud tari unabagusi unabakenya they made us proud ne president gatebete ekera abantu bakosoka kujisikuga bakogenda batoletere gintu ngubarangiria ari go state house oba chimilioni chitaringe darbo nje nalinge gusaba abana ba Kisi school nonde bwenzi timu ende yonsi yachiete East Africa kuru Kenya ya wineti ne bwenterangiri go state house which million chai how can you advise abayibuli baliga na abana babo bati talent abayibuli bono mukonyora mbararu aso gosoma kulinga mwana somo nabalimu bakira basemi goro y'umwana wa talent cyabona tagusi actually amasomo ayachire akuru CPC aya nara amasomo aratokonye nsi yitu ikiagera kurwabwo 844 system nali andalengororo igo yalinge more on theory. CPC is concentrating more on the physical. So etogo tebia baibuli baito na bali baito babu atimono ekiagera igaiga kuru CPC abana no bagochikonyora chi talent ejichiragere chibae egintu bagochi komenyera asobugima bwabo togotebi chi company ejichinde chi company chionsi chiobosombi chire sikogabwo ekere togocha kuira abana skuru nanga kiende yonsi tobe una nkogendi tuli ngotara tuli chipara no omochoko toba abantu tuli safe on our roads and we make sure ekere tuli para igole driver yao ni driver yo uli mutu yao na nyuma yao nensemo igona tuli ndane intwe igokora magosa sakoba na bogotema kuarati the person nalia abantu baitu bataumie kiro muntu aike sabali yaye safe asata kitekogenda ase rogotio romoske Rogers Muturi nigo rogoteira ase omutimo komoke ekaro debi senior sergeant debi ngera komboria etoto ninki ango kwanara kego egero anto mondo ndakolika ngatali masako mbire rotole abasu batinya ro batwakire oli nigo bwarandire singencho bakobeka ebi iranga chivu buna bakuruye babo kaingurusia ngo bayababa mbaye batubere toto seke getere tambe ngere natore no mweshimi wa Purity kirera egere torara manyamake igoro yumurai bwense no mugusi na siasa nkeche gusi toskana ne dakemo 0726447367 nere namba ito ye studio gaiga na bayo Tembe TV na se Facebook na bayo YouTube. In a short while, I'll be right back. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bago kolemirimo ase
showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges au unabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama bati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire nirebuya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebintu aserigori elianse kegema asetauniga ya busongo koni bare ebintu asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani chi blow dry, chi socket, chi cable, chi bulb, bulb holder, chi heater, ne binde ebinge, phone accessories, na chi charger, chi USB cables, earphones, wireless ports, ne chi seme, asensemo ya household, nkoni bari chi sane, chi thermos, ebi kombe, ebi rogo, chi basin, ne binde ebinge, asensemo ya cosmetics, koni bari chi body lotion, chi spray, chi air food, make-up kits, chi sabuni, ne binde ebinge. Koni bare chi soda, ne chi juice. Asensemo elia yadware, koni bare chi power saw, chi generator, chi piano, ne chi amplifier, chi mixer, public address systems, chi nyange, chi solar panel. Nebo you go asensemeli ya stationery, koni bare chi geometrical set. Ange, jebi koroto, chikram, calculator, chiraba, nechi toy, semoyende, nkoni bali, tissue, papers, chisavet, chidapa, sanitary towels, nechi toothpaste, karutari kwiba, toothbrush. Boygonkoni bali fridge, ajirida unyare kwigurira ebintebiga aserigoririanse. Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery usinige okoratera ebintugurite asolsao, wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na maburi ande amange oratware sin number 0722 237187.
Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya Pamoja Sacco yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibwatani na Kenya Pamoja Sacco iyonyore obukoreri ubuya ase kinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa loan muna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya Pamoja Sacco yubwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kuna financial institution yao tobwate chibranchi chito ikomena chire within gusi wanaintu toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese wali batara join please njubwango mo join tukini Sacco yeto na gusi yeto esa magendo Wakenya Pamoja you our concern. Ndagira njane gwansabna iyero siri na Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya ase kinse mubuna outside catering. Asemeyega buna kinyangi kyonze, ki birthday, housewarming, ki anniversary, ki get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabale obukoreri ase kinse muboygo buna decorations, ki ebirogo, chimesa, chikeke, nabo igon kuru barobo koreri bwa public address system. Diubago to kambarabari ne skuru yuboroso ya jogo. Samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers. Ubwansu bwendagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua. Ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikie hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa ukorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayo agendere ko bagagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis uburwire bwo mugongo watya ulcers amarwire yenda onsi egati amarwire ande niko bako batukubu wene buiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutoka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawasirirongo lya kabere iyo irangene bengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka
okorora tindi bobe obomani none kero gwacha ono gotarangwa konyara gotano no goikaransa ngwaro konyara goikaransa omogaka aiga nigo ore ase nyagetari yanuga pesti nande nkimwacha konkori nyagitari gaki oroche naetana niguchi nyagitari kumanyinga na mente gaki abana bane uchisindani ntungire ugutungu nigo mbalire ukubarwa gaki nimbe ayo omogaka nyagetari yitu ntori ko rusimanyinga ntori gokobara ntori gokobekera macho omogaka etukobwene goetera asa amariogo gaitana no Diamond Tumenia buno ikaranse kana amariogo ikaransirete amariogo ana gokonya gosoa ase enchera y'omobere erinda gokonye kobwena omogaka ona bono tukware konyara gotara amagora yari ndiarete amariogo ana gosoa omogaka agokonya omogaka gokonyorosa mikie yerambuke kabisa no mogongo omogaka oira ni gubuya igesi ndu ase nyagetari yitu yanuga pesti ntori kobara ntori ko rusimanyinga ntori kobekera macho andonse omogaka etukobwene goetera ase enchera y'ekerero ase ogotumeka chimashini chito chi'ekerero chianuga pesti omogaka Buya mole. Annyeonghaseyo. Egena Nyasaye tumia nuga best. Ebintu binde byonsi tiga. Na Nyasaye wekata kurai. Omenye naenda buya. Nugo sale no bwato muberogo. Were. Tena kaiga wali bane tena wek. Kera midinyo ndo na tabetuwe clinic. Kyo mogaka na kyo mongena. Naba hira tena wek. Korumba golera machine ye mati. Nanya ko baira clinic. Ya arthritis. Igongo baira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga biyare bindo biyare mwaka na wabo chaga orani uyana. Agota bwe. Nuga best incho naye bwenekerie obugwenya bwekene. Sema ya kabere, sema ya gatatu y'ekionga chinsa ibere. Na bana nakulireira ngokoretera ndo mugeni aiga ase studio. Ujurende oyomo bwa bausi bali tugwatogeria. Ngasoborai bwe serikali yeroro. Entuntu bwate abarai babwate bagatenenirete chinsemo ao asensi ya Kenya. Ongo kwana ase omo rai omosbati yotenirete Bomas of Kenya. Bomas tali A+B. Itali getikeria abana bakana bachiesera unyuru. Na ase ane chikora no chikora ligwa kurwa. Chikora kurwa ndate ngatogana kurworo egara chirali kurwo. No returning officers cha IEBC chigotoka. Kwanra omo heshimiwa Mosbati Purity Kirera. Karibu ase studio. Asante sana. Matuko makego. Araitiri. Lakini mbiyo koragera. Nyasaye no muyambi yo koragera. Wa serikali mbiye ko begete no intro mutake ko be serikali to bekapia. Serikali rombiyere murochi gasiegenderete gukora. Gasiegenderete gukora na ekiumusike William Ruto riri ari kurigi chikura. Eire iria irete asa abantu ba Kenya bonse piense ngima. Step by step na agenderete gukora ki kuikirania. Purity ningu. Purity no muiborwa obunchari. Korubugia kumu bomwanda. Okay. Ano mwanda. Well, igoko igure toja kombori maswali ande buna you are race lakini ndege kwa no regega. That is why we are here. Akambe wagacha. Siasa chikaraga nasi. All of a sudden abantaba bachire State House.
tagite bono rero justify ayo yomo ekora serikali nere yokora togoteba nge serikali inembe abantu barura bachiri State House kogenda State House igo twariganitigwe no murai wense Omusike William Ruto nainde in his speeches most of the time umurai ngoteba State House ne ya kiromonto tali ngalirikale yarenge the who's and who's nabo barenge wocha bari gosoa bari eligible gosoa State House nande kwarure every community bachire n'abantu bari twachite State House bari leaders, opinion leaders bagusi across Bugusi, every ward, every constituency njabete represented. Nande ni manyete talirio katuachire State House. State House ekeroto kwariganigu na boto wocha. Muraikara atotewe chinse chinde chionsi na atoganeti na boto kogenda. Goko bolinde boko lakini gotendatika 0726447367 enotisa noibere ibere isano nemo inye isano nebere isato isano nemo isano nebere Gatembe TV abo Facebook na YouTube ika liboli diao karoko mobolia kerengere kia onkereki asawatanga ingo ochiete State House lakini andaba achiete State House ngo bachorate mwaligane timna mumanya nturiga ini buna tumanya ine abantu abange mbachiete State House most definitely buno abarai mbachoreta abantu kuru the grassroots leaders bali bago support murai nabande mbaro batarenge go support murai bachiete gari by the time bakuru gari trust you miboniga toko batebi manganande because of what the president scorecard yo murai bwense abatebe tikira akolire ase Kenya nikira gochigotokorera antu buna abagusi. Mheshimiwa, why State House ndio mheshimiwa Muraibwense atarenge gochera atobeke stadium ataiga atobeke capital gari mate obuye bwa siasa nekero tukuruga uwo ndi utamu wa siasa najua ochaga igotaraga igotoira segete ototebinga hii mekwa hii why State House 10,000 out of millions wabagusi Omorai umete sabari eliyo kogenda State House umuntu narorwete gusieye iga for the first time atanya kogenda Nairobi Dando chire Nairobi ochire nyombe nene yo murai William Ruto umuntu yuba minto gaki surely ama sabotage ti ochire gari ororira zo murai bweza akorara onyorire chai onyorira maguto iranire gochanka gonjarare gerende taimangana ya tari njara lakini rende kogenda murai gakurange iri gochigoye it is in order to respect invitation togende tumukwane umurai nande ngochare gusiga iga naenda aturangiri togende iga boye iga ngite boye mu maitemu alias toko genda ya magenderero na toeta magenderero gaki amagendera twete amange nende ngochiko yakwanira gaiga yes twekire State House twagambire twekire kurugari tuchakire getikia ndake ama yaire ndibona State House we are talking of goodies a bag of goodies was a bunch of promises ana kuruga egetikia ndege gongo ekwandra asingencho kire buo yes egetikia ndege government iri ya ite kwenye ya kerusiri ya irirwa sangao korengi okiabege tukegende sirunga kiali kogendo somewhere else I can't remember but ekero abantu babonchari balira mono egetikeri kiende gumete some of us gotwanyore tu tugakenyora kerororo it is a landmark yo monchari no mugusi ehani umete kero like nabogo tebyo monto inchumba kegetikiendege bono egachega ikanga kiakorire kia rusio ekero tuabe kebirero byeto ngegetie kendege ribaga gekurusiwo tigagetigare konye omonchari no mugusi at large and the south Nyanza region gekogerumete aba kolie biasara mbale iga ibisukari ba matoke bechi avocado
noroche soapstone buneri ribaga bagutumia no empara endege ya gunsari yaimokie bintu bya yabakonya ase biashara bwangu na bono gwachega bunanje bono ribaga kangomete gokwang'akera ngeregali nganye the next 40 minutes no ndega nande gento kirine gento kigocha gokonya umugusi and specifically omonchari and I can tell you for free ekero omurai bwenza totebetie gente kikeira nirikabere recommissioned again omongino rio tebeti gunga egetikie ndege konyo kiachire boniga igaigwete buyanga egento keri na nyore tu keroro kieiranire. You know, it's a pride that we had as Omonchari. And me, I'm very happy and I'm very thankful to the president asoko igu ebirero byaito concerning egetikie ndege keria nande tarikero kigioka asigetikie ndege bado. I have no yomo otindete one of the biggest genteka mekan gina kike usi because ningotenga like umuntu otindete genteka mekan because getina kemekan bomas ni gento kende kan buna aye geti kiendege kero kien koina no kiena ne tu kibati taligia koina no moisonde it was given in the 80s or say in the 70s. Negento kiarengo rokurkare. Ni chago tabanga para ibabo nchali mwarenge serious. Omete gento keria kero kia. Oznyo kiarengo kurkare. Mbone bigege bya chaka gocha. Ya. Egeti keri kiendege like I said before igo kia enene tu in the ekero kia abete decommissioned ntu wakurete. Ntu wakanite. Ntuwa igwete bobenga kigetikie ndege kigiakora kiarusi gugaiga lakini rende birero byaito gochia somorai bwensi abarai korubonchari me included ntuwalerete omurai bwensi ngegente keriba kage korusi wororo gakitobekere no ne skuru ya aviation abana bakoreki bachino basome lakini rende omurai bwensi ororire tigakeira nibuna kiarenge nande gichake koba operational ikero kiabeire operational no na abana baitu babonchari banyore egasi kuruga no kwabuse railway runway erine egasi umanyete so it will open employment opportunities for our youths and many other things especially on transportation. I have no monchari ketike wanto gokigamba gaiga marayo tariko kugusi no turabasani bae tariko kugusi abantu bali barange negeti bakebuta butuirega ba ibiro buli mubwe bwegeti kende tinkageretio buri mubolimbo ibire nande ntete goteba igara outright liboniga onyo muntu naro ibire obuli mubonde bwensi bweserikali asa magenderera bwenete gokoru bachake kwibanga mapema barwo kara serikali ngoja kere egetikeri kiendege in the next 2-3 months yani buango very very fast ngochaka kere korosigo nkwaroche omusike William Julius Migosi Nwarenge eche person ya KAA no barenge so that tells you that ngochaka kere korosigo buango iga gekogero murai bwenso mete tarairi nande tabwati excuse kende gionsi gekogera takore gasi boni gegentata getegokora aikirani chira chiria ete abarai aba Kenya and that is what he is really doing. Let's give him his flowers. Well toro chikurwabu nabokoboli riswali rinde lionsi didiobwate ko eterase na mbiyira TV yao 0726447367 Mheshimiwa Purity na mkate nok karatokora kwana kap kiama ya korwa ase ense ya State House nama ya toko gose ni chikura chiabererange kina kiekerengel gitu natokana kuruga eli yakabere a university a university ya Nyamira it is something that was long overdue gekogera Nyamira nereta bwati university usikurigeri ase county ya like the Nyanza region nerebweka I think etabwati university so nande negento
umurai bwenso mete nanchite amasomo nande natagete kubwata amasomo ayaiga ayaire ange no mwana uri okuru interior places bono university ya Nyamira negento kyo guchikokonya nande kuigura Nyamira ku expand Nyamira economically and all that because when university eriga mune guchaka abantu baroro investors nko gwagacha bari chi hostels chi noro chebono abangina bali bakoni abana nkogenda bali eschool area school area yani business will flourish around that place. Yes. Yeah, so that is why again it was very important and it was long overdue. And again, I thank the president for giving us that university in Nyamira. It's okay. Inki ekogara murai wins. Atari gotegerera abuna bantu tebanga na public participation. Ndo bata chi site chiri nyingi. Bantu ngorera balenga kionyoru na tambe no gotebanga ngo chimuri kubeka uchikurugali kucho gochaka muri gukura. At least no take no ngaro kucha kwa gachi nyumba. Ngero juta kwa gachi nyumba. Kurabe kora kanyumba. Kasinini asogocha kubeka esimiti. I think public participation is correct concerning that. Na veo korwe bona no budget state house na ndio baru setu kera word. Public participation ne korekanite. Remember a issue ya Nyamira University nigento gia chetelitangani nko igweterio giriri abeto rake igo abarai bakagenda bagakwana bakaigwana. So ikitalie gento murai arwetando nsiagacha akaenana. There were conversations abarai bagusina banyamira specifically bakancherana as a team aiga no bakobeke university. And I remember again university yiga basically talinga negento kegochiko konyo monto ogalio konyamiroka abana nkorangeri gubale korunonye eastern korugarisa. No, wana ntutu go kierara. I love the way you were saying about egeti kende in Chibuno Monchari. I loved it. I did not take it negatively. Egeo chakotokonya tuenzi bunenche ndakiriwe ka Nairobi saa 9. But again mkate you realize talingo Monchari bwe kugocha gutumia egeti kende. I loved it. Bono the notion was you are proud of it. Tera nchembe proud of Nyamira University. Buno monto Nyamira. Ine yaito. Bono monto Nyamira ache ngwarora kaiga kisi kaiga mheshimiwa Nyambe kako baravda kisi Wusi Stadium. Na teba igaiga Wusi Stadium ngekene gia kisi. That is a member of the county assembly. But I think also Mkate, you really need to agree with me that the university that has come to Nyamira, the fact that Ntuanya Gotwara University, a campus, Tobwate ya Kisi campus, I think, right? One of a full university. In Nyamira, that is something that we all need to be proud. And I think of Nyamira, mubwenete kuba more proud because ninu mugo chiko benefit mono abantu bako chikoli kunyamira gali talinga a bigger percentage ko bako chakuru Nyamira. Thank you. Now kick one gote again take a mother gote. This thing happened in 90s 1990 1991 1992 Nyamira ekaegwa headquarters yen saa 3 ochake kwa Nyamira headquarters bona tokonyora gali parali Nyamira asengenje the positioning that is the truth abantu abange where is bono university ekerotoko chochaka koganda Kigali konye nambe USA TV atsan enambe ye bawatanga toebe ko Kigali abantu ega position igwase like sambiri ochikolino ane kibirite kekobo at least ya nubate galio choru alio chocho songo ochikubona when people ba Nyamira bono ntate kora ba etania gara bali kichia semese baba go mane kurugali that is what I'm supposed to do ekerenga a positioning ye university ye university nchire chawo chepkoera tikabikire uchima no atikabikire gochi but there is a way obole mo bwanko bekunga kenenkeroro aso chikobeka
kebanyoru is good nje university yebe kwase kobe lakini enda bantakar bakuligelinga Emiro bolo monya kotanga industrial park. We don't need an industrial park in Tumbi atole gochia. Lego sento tagete asinge nchama gendra. Ango beke university gai. Aiga Sironga. Sironga. Manga. Asigete da kanangambo bere. The University of Nyamira is a plus for the president. I'll vote him again. And Thank you so much. Thank you. As a university. And they move vote and they move vote. As a university, I want to Nyamira. But now we are thinking. As a man, very proud about purity. I know. No, I told Manyeti, I could still talk good about purity. Yani in the proud, you inuma demo Manyeti. Into to bugati yono ane na ataka ko beka chikura iga nganjere nkwana tenda da de kuchiro ko ata ngamati yangi president nero tenda iga yo mate mbona mo beka ga ago takanya ruto aiga mbona mo ruto nero ngete ka sinere president like I'm having fun on that. Yes. But now abantaba nto umaite what happened ekaro waziri achite Moinali. Very few members of the county assembly attended. As a university, that could show you the center rift. Nga bantaba iga mbayo. In fact, mo MCO manda nganaki abantu mbakete bakasaini I. Let me tell you, Mkate. Yes. Let me tell you. Tell me. Sometimes, unabarai. At times, it's good to look at what the people need, not what you need as a leader. Oh yes. At the end of the day, tosikugendera kubwati gentabara ibakunya ile kupigana pigana. At the end of the day, okonyora egentokerio mwananchi abwenerete konyora giakolireki giachire. And that is why I really love my president, Muski William Samuel Ruto. Osikuligeria sti plans our president. Yes. Thanks for reminding me, and I'm really glad. Yes. Osikuligeria ebintu omosikolia agokora boniga. Ebintu ebinge biri byarenge on paper. Osikuligeria mangana housing. Mangana housing igarenge guchakire serikali eri anak. Gocha mpaka boniga. He has decided to bite the bullet. Ebintu biri bibekira se plan, bibekira masakara, akoreki I execute. He doesn't have an excuse at all of not doing these things. Okay. You know? So, again, to kelituari go chaka kubeka nga mukata eno MCA goza eno MP totageti kebe kugabo. Oyonde na arege gatote goze Steve Mogaka tatageti. Nyamoko goze tatageti. Ndiyo mwananchi ago chikonyora this again tekeke bwenerete gocha. So, sometimes it is good to make a decision ekereke gochiko benefit mwananchi. Yes. Because at the end of the time, as leaders, we are elected or appointed to give service to mwananchi, not to us. Thank you. Antobanya Mira, Rie University mwetu. Mugwanta moja mwira bana skuru waro. Tukurugawu. Aba ida mangana mheshimiwa mnakara gochikaba. Now, let's go. Another goodies to atkuruwaro. Yento twae tu epara ngochere pare ya kurbomet gocha gocha kubekirwe dual eiche moroche pare ya itira banta bange nande pare yose kuligereri chipara kuru Nairobi kogo ikamba ka sotik gocha gaiga na ryokoraga para kukaraka wote ageni kuru na kuru gocha goche pare ke koreteki engana iga bono omorai bwense na tebe dageka no chibasichire no chigari chiabo ena chiabo kiango no epare inero chigwetera so kero omorai yako to epara bune eduol korusoti mpaka igaiga daraja mate gaiga daraja mbili epare yunkonyo unko egutore aya cancer center yeiga ase pare I want to do on their part. It's a plus. Now they've been to I'll vote my president again and again to change katiba na Rwanda and then Ango chabali ango ngora wale. Aye, tuate atobeke. Vinto biria kora. Ekero epali yegoche. By the way, mheshimiwa Purity ya dongerege goche kiangelchi.
Ketega moge konga chini gori chaya itu. Like konyori kwende gete ba kon usine bonus echirete 98. Tombe yama konyori bwate 22. Nyansiongo bwate 27. Like igo hasta yo tuigete 90. Like mbango tono ane nusia 98. Yeah? Echae. Na tepanga for example like that. Na ekero SGR yarenge gocha. That land was bought. Aba gusibete katocha kwa wedu carriageway. Wacha tana serikali kwira. Na ndo juno tabuga tu bolem. Definitely andonsi gesa. Ekere serikali koiro bombo bole mobu aonko bole compensated. I'll be on your neck. Please. I'll be on your neck. No nae mkate gaki no umanyete burunge and you know this is the truth. Yes. Aso bole mo na especially meta na serikali te koira bole mobu ao. Posaigo. Ige goche makigu lakini onye rightfully boro buao serikali ngokora ngo bore compensated SGR yuwa kwa na ngochere paka Nyamira. Yes. Nyaminji bono ngiyetari kwetera gusiga nkibono mukonya kwa ure binte binge Nyamira bintu bayirire binge bono nacha kwene kanu murayuri abara ina mugutwetani Nyamira bado nabana ba minto bali Nyamira. Nabana ba minto lakini rende noroche bintu bigo. Bono kabisa nimeanza kudira bantu baba bonchali nimeanza kuona damu ya mwanasiasa. Ebinte bigoche bya SGR ngochere mbakaga. Noroche paka sotikete egende guchimoto. Yeah. Noroche bali bonsi ya SGR gocho kuita. They'll be compensated. Yes. The government will have to compensate. Yes. Na ipare bune gocha. Tebanga asinginjani uri ichake mape barare matu na tueta mama rabai naturarora to ere meiga era mine ne delay abotokora minyoka ni mapema at least ndubwate yento mneki. But I know what I know. Omorai Wense is very in executing and just ensuring ebintu biri atebire ngokoreka nabire that I can tell you for sure. Ebintu ebibionsi pia totebeti ngwikira nabire. Yento kende asingin chodo chinga chinsa chiga kariko minyoka 0726447367 nere namba ito ya esimi nganda rasoma nkewega Michael Makori Kuromarani kendegere misena kunauliza madam. Sorry? Umonto kuburi. Mbona wanatumia nguvu kwa wananchi ndio wapendwe? Like now kuna matanga yalifanyika Maharani. Yentongere asinari ngocha nakira na nari ngocha naragenda. Lakini anyway, that one napogo yikuwa na matanga ya Marani akuwa natakiwa ongea tunataka maendeleo, but we don't want to be forced through as the government wants. We are deciders guided by Almighty God. Thank you Mkate. Alex Kereri atanga Honorable Purity Kereri uko sawa. Asante. Mungu akuonekani. Ukwe ule. Alex Nyapen ngare kuruka. Jackson Samok Irondi. Mkate nchino yo mobo na chieto murai bwense na tuene kerianga na tokorera magendro buna inche na goka kogenda State House. Ruto baka to mubwate simono mono. Ya nduma ano jali. Ikiana chia State House na kwanda. Thank you. Mheshimiwa Piro tunaongea vizuri sana lakini site ya university kwangu hapana. Maana lisa bwere mono nage kwa raba kusitwa nyakoro ngego jiali kwa na majita hiyo yaro jake na majita hiyo nsebe hiyo paranchio by the way nsebe limbo na nera mite hiyo iko jioro omete bono noroche university yeiga it will ensure nge para ya chiregali omete ekoichiko igore binte binge keri nkonyorore nyagitari gari enene gikubeko gekogere skuru eri with time ngochire koguro enyore chi faculty chinyinge monyore twabekeirwe level 6 igari ke tata hata communications hakuna na TV igotoko andasi kitu bono nari bigo chigocha azbagoli no mutegoro bake si
Kore tigango tevi. With that university, even it will open up to a lot of other university amenities and Thank you. Impurity oyi akorokwanga kinara kurwa chinsemo chiatinga. Those were the goodies kurwa State House. Now, again tonkobori. Are these things genuine? Go say, re-election tools. They are, from where I sit, they are very genuine. They are very 100% genuine. Because right now, omoraibu ense mwamo igukagoteba. Ere, again tata getego kolera ense ne abantu ba Kenya negasi. Asiboniga. Siasa ngocha gochakere mukate. Totachanega igagusi. Oyoko akomo yonde. No manyete ngakito kole bintu. Kabisa. Igosi boniga nenga kiyegasi. Boniga nenga ki bunabagusi to bwenerete guikaranza totebenga omonto obwate kebeti kia Kenya no musike William Ruto. Kansa sente yerega iga ndo bwenerete ekoreki ere epare yeiga ne bwenerete yere egeti kiane kia bonchali kere bonchali constituency asinkorwo ne bwenerete chake koba operational as soon as possible omonto obwate kebeti ningo kia Kenya no musike William Samoei Ruto. Nere toko bwatesi atwe bintu biria kwenana nkwarra guchimate gegoroche binte bichete mete na agenda devolution omabei mate gamba kendigitanie kandi amphitheater omosubati ebintu biachire matali, and that is why I'm urging our community. Siasa igekare tubwate 776 days to election. 776 days to election. Woniga igototagete tolenteru amagenderero. Abarai bari bare elected bagenda so muraibu ense bamotebyo nyitoko nonye pakama kolyo nyege kunyarikana tobekiru no enirame. Omuraibu ense nero bwate kebeti. Toratiga mangana mange. Toratiga siasa nyinge. Kwanero murai yoyoiga atoe ebinto bibwenerete. Emiake yetigarete angesaba. Bunaba gusi tora mesa. Yoansaba yorochi. Inchendo chensaba. Etigarete. Gusiera mesa. Gusi tonyore chi factory asabana baito bago koraki. Bakori kuchigasi. Soapstone yaito tonyore market abantu baito banyore environment ase bakoni ebintu byabo. Echa yeto konyagotebe bonus yaite erenze. Chizukuru, chitivet, kere ward, yani kere constituency, tonyore chi tivet. Naria bana baito ba konyora, that digital hub. Aliyo moraibu ensa tebetenga kero omwana anyore, chigasi chiga chia online na baraba koraki, banyora chibesa. You know, so omonto to bwenete torabeka siasa kando. Siasa ngoche 2027 ngo ikere. Etachane. Injo mondo buno yoruto totachane ground. Good. Vera Munyangi, all the way from diaspora, thank you because you are there. Naigura Manganayo, immediately wekaga, I'll do that. Eric Ondieki, Haimkate, Mboderi Mheshimiwa Puritiga. Ekarba kugenda State House. Amagendro ki bakubolia ayoto taro chigusi. Ose bakugenda kuriya maya amaya barabwa banyana. Amagendero toko boli bono. Oyumo iranere immediately. Unege tiki endege tali moraibu eko gochigotumeka. Abantu abanga bana biashara. Abantu bago kolegasi. Bana baito nkonyora bari chigasi korwororo. So tali abaraibu kabago chigotumia. Entune epare ye gocha korosigwa. Tali baraibu kabago chakoyetumia. Aya, kansa sente ye gochiko koera. Endungo sababa antu baito mbaruara. Lakini tali baraibo kabago chako koraki. Bago chako get those services from those places. So ekerto go saba
obo amagenderera aya. It is not for our own benefit. It's the benefit yomugusi as a whole. Thank you. Zero tugocha chia semester ni ndoche mimi nauliza hivyo yuko kwa Matiang'i 10 hai hiyo maendeleo taweza isha Kenya in 2 years. Maganda mwachit kui in 2 years natoke as yeah. Murai is very determined. Murai Bwense is very determined to achieve kereke magote. Mkwaroche abanajeshi nabo bagocha korosie university. Nabo bari bago supervise. A timeline bago tebigu in the next 6 or 12 months igende kega koreki kiaeli. Shabana nja tu bas. Yabon. Tukanyete tuende ko receive. Yes. Yaro tukanyete. Kuwe kurugao. Ikitindi korage dauti ke kware ndangan jaji ko tene korage dauti. Yanga subrai bolibonde. Ngochere nande tari basi hivi. E basi gete buna chiricha abo Arsenal. E basi no yani kuno into kibuna abashabiki bashabana toibwete byobe. Good. And that is why nande nkokotebi noroche umurayo ito is an all-rounded person. He is in sport. Yani atagete ku encourage even talent. Paminto gake. Tokora abwate sio murayo ito atorentere binto. Onjiri unatabe gito Harambee Stars no politics waliri. Omanyete onjiri oyo itomate. Oshabana. Tima itinga kibago chiba baligani. Thank you. Twakora gabu. Thank you. Tita itinga inereri. Thank you. Because you are there. Mo murai ole abarai bagusi ntu abachoretera lakini batokorire bube. Murai Bwense na batagete gotokorera amagenderero barayaba mbatagete pi. Senator bono asinaro handwriting yao asinari yabembe ngasimba achumbe abuo bato chando Murai Bwense agocha areta amagendero batamabebi sapio Murai Bwense irana na amagendero aito bakoirana pi siasa yabo nembe pi. Sawa. Ukwani rende gabu. Nje ndiri wancheru kaiga. Olenga. Now from there the cancer center twaroche a contractor gegotenibu engaoge kweo. That is why Nkokotebi, our president, means business. If you become lazy, you just go. Because we want people bago execute gasi. Totegete ebinte biga onyo kwa irwe gasi, kabena masikani, kore gasi, deliver, go. Look for another business. That is why arusetiwo. That is why arusetiwo. Ya oyogo chaboni gatigangotebi oyonde. Mukate. President nje achete. Riri achete state logiga iga. Akagenda akavisite project yeri. Mwaroche riri twakorete Christmas tare moja, the following day ne gasi arenge akagenda akarigereri agatebyo muntu ri akore gasi nande nachete meto Murai ga ko visit ebintu biyaye nabo tokonyora nyore to ikaranste gaiga kare gari arigereretie ebintu biyaye go supervise ngaki bigokoro Murai tatageti any lazing around as projects chiriaro chichigo chikokonyumu omwananchi. So that is why abantu buna bali bakurusigu bagende omuntu munga utagite gokore gasi ko deliver aiwe gasi. That is why in the next few days billion chirichiro chio abo bono tinko iraneri yakogera I am not in a space yogokora ki yokobore lakini egento ntutagite buna abana inchi n'abarai bagusi no Murai yoito William Samoei Ruto the projects aenanire tigachibe executed chiere Murai anyore services chiria bwenete konyora. Why would we keep someone who doesn't want to work at the cost of mwananchi? Orocha barwairi go bakogenda Texas baenda Nairobi abande Eldoret
na intuntu tagete tonyore igentekekere bwango abanyagitari baito banyore chigasi chinases cheito chirisko chirikugari abantu noene garden okwabusa iga anyora zako akonyore gasi anyore sabuni yaye. So the president will not entertain lazy people. And especially if you've realized noenas chipara omonto oirwe gasi timeline yaerire gakurusi wo monto munga akoreki arentu egasi yere 0726447367 enoti isano na ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere no guturikira ujumbe yao na boigo no guturikira gwetera Gatembe TV na boigo Gatembe TV ase Facebook ase YouTube yeito enekenga wakore subscription kuna gantu kariga subscription era tunyare kugenda naye taratibu paka ekero tukura tukore kurwa wasa magendo tugenda bono leadership chiagusiga wantu atigiro muraibu ense imekuwa lakini rende tutaragenda guchiabo ntebya abantu baito tubwate sio murai uyu kuruku William Samuel Ruto murai William Samuel Ruto nanjite abagusi mono nande nabwate soft spot gochase omugusi so tomubwate si tomo miake yae yatigaire tomo amagoro so that we continue benefiting from the government development wise. Kerama kurakia Banyoro University do akoboliga about the question of Nyamira University revolution means we get government benefits at our doorstep. Want more on the stay ase kerase nakurga era support kia Banyoro kobera gari and it's right. Like one of them kia Banyoro University. Kerama, I think that is nice. Man, mbuyo gwege robo si aru muntu mungaini. Ogado chiago. Obarai bagusi. Abarai baito bagusi. Tigaye your nini's appointment. Abarai baito gusi. Barito elected. Joma I think go question because I did not elect you. I go karasing encho. Serikali enoere you are able to do the returns to the county government ngane kerega kindega siasa nere asinkuru and this is it abara ibaito bagusi uyo no nyonka uyo no ko uyo Amos uyo na Arati uyo Jerusha uyo Donya na bande 13 mente nando musine tuonde nando mente Irene Arnold. You see, those are like 20. Wangando jaring gosembuek because ina rangora ku state house ga. Aiga ntobugate biroge binen. Echivu ipuno ekurwa. Meaning bunge eri gutanga gakora. Ochande gento kirenge kuru ku empowerment. Abantu tubwata abana n'abanene. Omweshimiwa Osoro. My good friend. By the way, Osoro ni katoka badare. Ni mataba ganai. Mweshimiwa Osoro. He's a cooler way. He's able whatever nga toga nagusi. Bali nega ali muna bantu bawo chikotara. Ande muna bale ika bagenda. Ntoko nyara koleta magenda roro. Like ntwa ngobe kabuna wanga kogenda. Yani should we be having devolution things maati kira litko yaninga. After 3 months muraibu enseno hali Omabay. After 3 months murai no hali Omabay. And Omabay kali ngikatali ngibono na ku the regional kingpin bono ga. Usiga iga raia babaito. Eba bwata selfish interests. Osigo batabuga tiborai. Eba kugora egara bato tikak from your angle. Umanyito. Tora tege biam, tora ruwe biam. Inche asboni ganche tindiko. Umete kiyama kwanza, kiyama ne daraja. Yes. Yoko ambukira. Yeah. It's just a bridge yoko ambukira. Yeah. Every leader ekero wacholiru. No bwate a responsibility
yogokorera abantu bao igasi. I admire barai aba bagokorera abantu babo igasi. Oise kurigireri omurai bune chief whip. Ogende bo girango boniga. Omosaori orwanereira abantu baye. Because erigare elected na abagirango. Ogende buna North ase Japheth nando yore omugachibwe kiama kia UDA. Oirire chipara gali asitwale goteba marani to gotacha lakini boniga chipara chire marani. You've seen that. It is just in public. Ohaga chire chiskuru chipara chiri ochirosiri ngwete kachire. Otire go chirogoroga iga ozair. Chipara ongeire korosi. Oira nogende bwengoko ase Cliff akuruku Clive. Nero kolire egas. Nende tari morai ore ase kiama gia serikali. But as a person obere elected, as an individual, why did you decide to go and look for this job? Your mandate was to legislate, and also to bring development to your people. Ngaki obegeta bantu bao enkoro angana. Why were you elected? Gekogera ekerogo togo chikoboli ebiroge biga bunango chikoboli Bonchari. By the way, Mukate ninchomo acting member of parliament in Bonchari because Bonchari naro. Anyway, ekero morayo guchi ekero koros ogo choro. Ekero go choro. You must have your people at heart. You kende kionsi gesini nyoroche kenke benefit omonto liogo chorete. You fight for it. Nande abarai ba chorire gusi. I would love bache bonsi piamo. Baratiga mangana ya moinana moinoga iga. Turalenta amagenderero. Noroche mate gaiga ometa bantu bali mbali geti serikali yeye na intwe. Igo barenge moino gali. Lakini bali bachire baikaransiramo. Batebire ngana ki bonige kebetinga ikere. Niga tigatora koraki tigatora ngusa bangusire. Mukata abantu bali bangusire. Lakini eso koligereri seito gaiga bada abantu mbaroba baikaranse batebetenga chimbegwe chiga bado ne nasalichire tigatora koraki toganyekero chigo chagosimeku to harvest. That is 20% kiango tomago chikonyora. Ntokoganya. Nande ntokoganya bali nga baganyete bintu bikale mogondo. Ebibia samo irutogo samura yaikire engaki bali like minded. That is why orocho muzike buna Jerush ontokoro. Ntokoro to como Rusia se serikali gekogera na meta zako nguse bintu bikuru bikogenda sa bantu bae. Omuzike Steve igarenge esaidi eriende oiranire igakonguza noroche babwateranete noko begerera abantu giti individuals tindi kwegerera tindi kwegerera general. Now abantu aba bagusi, are they going to help us ose to korigento keri babwaterane aseboniga mbaro bali banchire babwaterane banyora amagendero tonyora amagendero buno mugusi mbaro bali nkokotebi mukate baganyete babegete binte nasali baganyete biche biruzi gwe nasali bimanye gocha gosimeku kahabisimeku biburugeru bikorkiango kaekero to gocha gosamura 2032 bonige biga birororo toroje tuas. So from where I sit mukate barai, we have bagusi sitting barai mbaro baraire lakini mbaro bago colleagues. That is why oroche tuachiete State House moisonde eduol ngochere para cancer center ngeyo egitiki endege kia Bonchari gakinga goka. By the way egitiki endege ngocha kere njetigante buno murari abarai bagusi ebaraire. That is why I want to say this. Otango, Noroche, like now, these are national broadcast.
station ya nene aso munubwe kigusi ikoraria aso munubwe kigusi this is the biggest station boruya yonsi nkubwatera bagusi bali baitu baroro bagare yonsi sabarai abagusi baitu bale onsi nkubwatera kubwatera bometi okogana kubwatera nako kirase mpaka machi ngumbu na gwetani yabo igondi twata be ready ase muri otariko subscribe ngabali bala asezuku 10 countries chirega iga event Tanzania Malawi nina nini nabakuligirira ibipindi bikobera ndaro ndabatebanga omuntu gotungusa guchimagega nyare gotango I would have seen nchitoro chikaro tokora sire na okungagera wante na ki ense wantigera na wante ndemera fantare rense nyo wantigera like we communicate meaning we are together not what mega ko bwata nche gasia bwata muina like tunaongeleshana true aba gusia baiga we've not add anyone bago changa into apart from karomo ababaka bwata maandamano na mukabwata gintu kino. That is when you come na empowerment morua ni abanga ntuma ngo bakora tore na bakora jisirimbi na barabatoka no bakora taki na barabatoka ncheba ndrimwa na siasa mkatumanyete nande I'll go back to the reason na gotebinga umurai kiwaso kiro kuligi ekirugo onye tokonyora ng'omurai buno osoro ago afosi omurai yondo re-elected ng'anchu akomokwanera rimo kabere gatatu onye tutageti igakugutiga osoro nabwate bugirango Jafet nabwate not moino babo Jerusalem babwate county donya nabwate county engima mbako soro rumono igo gotebigu ko gwanja sawa otancheti abande tigabasuke basuke mutu turanyora kirito konyora no inche nonde gabweke kere bintu bitali kogenda buya thank you Alfred na igura mangana no goteba kurugaiga notenga now purity asenga nchi dekabon to akorde serikato ayegerire now purity kwikarabono iga what is your strategic plan for yourself for my incheboniga karo ni were appointed after some time ko again and were appointed to be ambassador it's okay but before that be ambassador nyadru chiko baiga what is your plan incheboniga egasirio murai bwensangete as a director Bomas of Kenya neronga saine gokora to the best of my knowledge bintu biria gutwasa intokore na bingokora lakini nimbwate birengereri 2027 igonganyete kubeke bukunse nkorera abanjari gasi yes igonga kerogo kyobuchumbe what na acting ebon bono nkoba bako elect bon ebon why purity why they should think geberanga abantu bantu kolengereri abanjari bantu kolengereri nga purity I say emipango ni minge purity abwate n'umusubati asomonchari because I've realized there are a lot of gaps in Bonchari, especially in bursary, school infrastructures, unemployment in Bonchari. Abana baito konyora bakolera rio kachibasari go chikwenanu bukemanyano kwanyora abana bo monto mutaka obwate konyora wainse tali konyora basari bunabwenerete konyora kwanyora Bonchari ntubwate gap ebintu biri ebisini bibwenerete gokorwa somo omwana inchi okonyora mbikoletiki mbiyo. There's a lot of integrity issues bigenderete so a number of those things na binta gitego cha kubiabuza ko Bonchari rinde lyonse musubati nero kubanga nyumba yaba buya nande ngusaba abanchari banche bambwatesi tokore gasiamo. There is a lot of things ngochikokolera abanchari uchakira 2027 pakeikera kero muntu abachumbe togocha gochoru na barabo bagocha Bonchari gokora benchmarking because Bonchari ntu abwata barayi bakorete gasi after no mugaka the late Opore may soul rest in peace mugaka
Mheshimiwa Oro, may his soul rest in peace. They did a wonderful job. Ndotagete toira ni bonchari ase. Wenda kobera. Ase bonete kobera. So, I trust in you, I vote in you, a shining bonchari. Exactly. Waunate wara gini. Nagote kurugabo. SMS chiro ne chinyinge. Lakini ndende biro bigakarigonte ngabono iga. Chideka chire kuru ikaiga whatever nseme muna una ni ebasari masoma itu aro whatever bianga okana gochika mangoboli nyomu kungune ro kolemba igo bono rende mugakari kitchen bagakabarira CDF kitchen ingekaiyo alino kubanga, just bringing in governance and ensuring that our people get the services that they deserve from their member of parliament. As a people-centered person, I know, and with the experience in management of over a decade, I know I will change Bonchari. I have seen Bonchari abana babwenerete konyore basari mbali konyora. But bali batabwenerete konyora bali babwate of course taringa batabwenerete konyora. Wako na kipato, at least they are able to banyorenke baichurire kobuori otabwatipi. Kwanyori ori otabwatipi nero konyanya sunsali. That has to change. Ndegare kinkarongo kol kero konya kwebank chi project ichons pimo gotaretara they are old projects kisi tego twara new dreams we kato dream una bad dream. By the way, this is a like a para it's a concerning untotakeire, it's obvious. A cancer center yara very cool the previous government Mheshimiwa Ongwae gusinu mori kunyara korengereri upia ngabon toranyora buna bono wanga from nowhere wanga bwati amphitheater wanga bwate ki gusi we cannot have yani chi project chiri nkoro monya goteunga nina nini bro oya akoro watakana ki Mheshimiwa Purity mkate before wanga oisokorigereri Homa Bay before wanga arente binte byebinyi igachakirete birie bikura akarakura akamanya korente byebinyi. And I want to go back to my statement. Our president is someone who is action oriented. That is why nago tebi no housing ya rengoro negento kiarenge kiabete shelved o executed ariko babuna barayi bande kango igatwegete shelf nere umuntu mungache kugikwanira bune manifesto aye guchikura yetere. So that is why binte bigogoteba ngabire bikuru indi biro bibigocha korosiwa indi pare ye yaitira abantu kurubomet gocha egocha korosiwa indi cancer center ye gegocha koera indi egetikie ndege kigocha ko nintutorore omete ndiri egeti ndege yagwete Bonchari ndiribono oyo ndale korentu nyachae. It has been long nintutorore ndege ekuguga gantonya kuminyoka gochi ntonya kuminyoka gochi Kisumu gose gochi Homa Bay nintutogunse indi ebinte bibi gocha gokoru tokorente ebintu yebi bikoru biere tumanye gochaka nainde tumumoke tomotebi igo tutagete factory gaiga ya matoke igo tutagete ke ayo chinsa chiatwanga we wanted to be there but time did not allow us. I want to answer moga. Anyway, we are coming to Bonchari. Prepare yourself. Karibu we are coming sana. to the CDF Kali. Bantu wa Bonchari Arigani, and then not only Bonchari Nechi constituency we are coming there Arigani because we will be there and watata biganki kere no monto kero monto yatagete Mheshimiwa Purity atebire gabo. Wanted to go on and on. Jakino arenge gaiga jakina kaguru jaki ngobano Jaki Nyandieka Mogiti. Yes, Mogiti na kitwancha because Mogiti is my grandmother. Akana kuwabu Bantu wa Bonchari bottle is in your coat chigaiga ewe kanywana na mwachorire I'll be here
koere asante benga best bread in town ntait kubaraliriga ikinagia korekanire chinga kichi chigoika but nawozia sera zake na kiro muntu una akugenda ego korengereria ingana lyo mwalio abantu babonchari bakwani bono abantu babonchari mumanyenga nimbanjite inche rinde ryansi bonchari no mongino orenge tigatoirane tubwaterane tokore gasi batekio mwe pitch school nko igoruchire nginyori abaiboli school fees nchibwenete gwakano mbiya monase ko korenda abana baito holiday yiga nabari mukitokorenta abana baite school gakiturendera abana abo baito mete oboiboli parenthood igere bantu batatu na ndokonyora abarimu nabo bagoikaransana bakobera n'abana baito longer enough so abana kimokoirane school mokoromoki education is the equalizer of everyone mbia mono tiganya saba sesenie nande nimbanchete mono. Thank you so much. Thank you. I wanted to go on, but time does not allow me to be there. Koba tebienga teato tegerere. Asika geteri tambe bali mwandikira SMS. There were so many akina Fraser. Buna mwachiri kachons. Nara ngama ko kutango kwa. But it needs bono tigamba mobukeli Sunday. Ache saa 2. Tuake paka saa 5. Kwa itakuwa vizuri. Then tuligia bantu bandiga. Embra no yozino. Embulebe. Ereye yomete chimpra ni ibere tobwate. Chine chionsi abantu babonchari. Togenda gabo toralakwana. Let the people of Bonchari bakwana. Then togenda nakunya kuigerera serikali. Ora tena bali bantu batari kuigerera serikali bali bakomeria serikali. It will be a wonderful debate. Definitely. No tokora chitsebere ase kagechi daka isandaga. I'll be back nekyonga chinsainye. Semeli ye chibichana Mariogi akorokwa Kevin Ongeri. Mheshimiwa Purity Kirera Nerolingemo Director of Bomas of Kenya and Chinguru kwa mkate Enoch. Toskanane daika in a short while. We'll be right back. Thank you. Segeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'omugusi negukinia omugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinsemo buno bono savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogusira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Wakenya Pamoja Sacco iyonyore obukoreri ubuya ase chinsemo buna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings gonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate chibranchi chito 14 chire within usi wanaintu toro rogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo
asesako na gosegwa asesake ese bali batara join please njubwango mo join tukini esako yeito na gusije yeito esa magendero wa Kenya pamoja you our concern. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo enkare eyuerengia na woigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na woigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya